Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddefnyddio trigonometreg i gyfrifo ochrau coll mewn triongl ongl sgwâr, ble mae'r ochr dyn ni eisiau ffeindio yn ymddangos ar ben neu ar dop y ffracsiwn o gyfer sin, cos neu tan yr ongl theta. Felly, gadewch i ni ystyried yr enghraifft yma, ble mae gennym ni driongl ongl sgwâr, sydd efo ongl lem o 25 gradd yn y lleoliad yma. Dyn ni eisiau ffeindio uchder y triongl, sydd yn cael ei labelu efo'r llythyren x, a mi ydyn ni'n gwybod fod hyd yr ochr yma yn 5 cm. Nawr i gychwyn, mi wnawn ni ddefnyddio'r techneg o'r fideo yma i labelu ochrau triongl efo'r geiriau cyferbyn, agos a hypotenuse sydd yn ymddangos yn y fformulau ar gyfer sin, cos a tan. Felly, mae'r ochr yma, yr ochr x, gyferbyn yr ongl 25 gradd fan hyn, ac felly dyn ni'n labelu'r ochr x efo'r gair cyferbyn. Yna mae'r ochr 5 cm yn fan hyn gyferbyn yr ongl sgwâr, ac felly dyn ni'n labelu'r 5 cm efo'r gair hypotenuse. Ac yna yr ochr sydd ar ôl, wel mae'r ochr yma yn agos at yr ongl 25 gradd, ac felly dyn ni'n labelu'r ochr yma efo'r gair agos. Nawr y cam nesaf yw i benderfynu os dyn ni am ddefnyddio y fformula ar gyfer sin, cos neu tan yr ongl theta yn y cwestiwn yma. Ac mae'n dibynnu ar pa wybodaeth sydd gennym ni'n barod a pa wybodaeth dyn ni angen ei ffeindio. Wel, y wybodaeth sydd gennym ni'n barod yn y cwestiwn yma yw hyd yr hypotenuse. Ac felly mae'r rhaid iddyn ni ddefnyddio fformula fan hyn sydd yn cynnwys y gair hypotenuse. Dydy tan dda yn byd iddyn ni, felly roedd cyferbyn dros agos yw tan, ddim yn cynnwys y gair hypotenuse, ond gallai'r fformula fod yn naill ai sin neu yn cos oherwydd mae'r ddau fformula yma yn cynnwys hypotenuse ar y gwylod. Wel, pa un allan o sin y cos dyn ni ddewis felly? Wel, mae'n dibynnu ar be dyn ni eisiau ffeindio yn y cwestiwn yma. A be dyn ni eisiau ffeindio yn y cwestiwn yma yw'r ochr cyferbyn. Ac felly mae rhaid ni ddewis y fformula sydd yn cynnwys y geiriau cyferbyn ac hypotenuse. Ac felly rhaid i'r fformula fod yn sin, oherwydd dyma'r unig fformula sydd yn cynnwys cyferbyn ac hypotenuse. Ac felly i cychwyn ffeindio hyd y cyferbyn yn y cwestiwn yma, dyn ni'n sgwennu lawr y fformula ar gyfer sin yr ongl theta sydd yn ffracsiwn cyferbyn rhannu hefo hypotenuse. Y cam nesaf yw i amnewid i fewn i'r fformula yma y gwerthoedd dyn ni'n ei wybod. Nawr, theta yw'r ongl dyn ni'n wybod yn y cwestiwn yma, sydd yn 25 gradd. Felly mae'r llinell nesaf yn cychwyn efo sin yr ongl 25 gradd. Nawr, beth yw'r cyferbyn yn y cwestiwn yma? Wel, y cyferbyn yn y cwestiwn yma yw uchder y triongl sy'n cael ei labelu efo'r llythyren x. A dyn ni'n rhannu hwn efo'r hypotenuse, sydd yn y cwestiwn yma yn 5 cm. Nawr, dyn ni eisiau datrys yr hafaliad yma nawr. Dyn ni eisiau ffeindio beth yw gwerth x. Ac yn fan hyn, dyn ni'n gofyn, wel, pa rif ar gyfer x rhannu hefo 5 sydd yn rhaid gwerth sin 25 gradd iddyn ni. Wel, gafon ni'n gwneud swm rhannu fan hyn, x rhannu efo 5. I ddad wneud unrhyw swm rannu, dyn ni'n gwneud swm lliosi. Felly, i ffeindio gwerth neu hyd yr ochr x fan hyn, dyn ni'n lliosi y 5 cm efo sin 25 gradd. Nawr, i wneud hyn, mi ydyn ni angen defnyddio cyfrifiannell. Jyst un nodyn yn fan hyn, gan fod yr ongl yma mewn graddau, cyn cychwyn teipio unrhyw beth i fewn, gwnewch yn siŵr fod d, sy'n golygu yn Saesneg degrees, yn ymddangos ar eich cyfrifiannell. Os dydy o ddim, ydych chi angen cael y d i ddod fyny. Ar y cyfrifiannell yma, mi angen pwyso shift, a wedyn setup, a wedyn mi angen i'r cyfrifiannell fod yn mod 3, y degree mod. Unwaith mae hwnna yn gywir gyda chi, yna gewch chi deipio fewn wedyn y swm angenrheidiol, fan hyn, 5 lliosi hefo, mae'r botwm sin yn fan hyn, a dyn ni angen sin 25 gradd. A mi gewch chi'r ateb, felly, nawr gwyliwch allan, efallai fydd y cwestiwn yn gofyn i chi dalbrynu mewn ffordd penodol. Yn fan hyn, dydy'r cwestiwn ddim yn nodi hynny, felly na i dalbrynu fan hyn i 2 le degol. Felly 2.11 a'r unedau yn y cwestiwn yma yw centimetr. Mae x yn 2.11 centimetr
i 2 le degon. Rhowch chi gynnig arni hi nawr. Dyma ni ychydig o driongla, lle mae angen iddo chi weithio allan hyd yr ochr sy'n cael ei labelu efo'r llythyren X. Stynwch ddarn o bapur allan a cyfrifennull efallai, rhowch gynnig arni hi, yna gwiriwch eich atebion chi yn erbyn yr ei cywir sydd erbyn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.